Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news iriya. Tóile Yangon Tegida mazé duwa bum plas óiye Tegida Navy-r dase, ziba headquarter, tóile Tegida mazé ziyán niki Navy ókkolor, doriyar mazé sole de ship ókkolor ziba niki military táke, ibare naval buli hoó. Iba Navy ókkolor ziba headquarter zaga yíanor mazé duwa bum plas óiye, tóile tin zon military injury óiye, tóile aró mara giyé. Three military council member were injury. Aijja beinna sore duwa bum plas óiye, duwa bum maijje. Tóile Tegida Township Yangonor mazé. Tóile first time explosions was done in front of the military council naval station. Tóile foila bar endilla goríyore dase en zagar mazé bum blast. Tóile tin zonore loigiyé óiye de, tinnán ambulance giyé de, mane lacor gari giyé de, tóile maincé deikké en hoór. Tóile hamala dóro óiye, tinnán lacor gari giyé de deikké, tóile tin zon injury óiye de yíanore dase hoiyé, kintu hodún moijjé, hozon moijjé yían hono information no hoó. Aijja Rengo modda Mendilor mazé hamala goronor zoriya sair zon foijjonto Bormar military mori giyé goi. Debiyang hoódde ziyán niki zaga yíanor mazé 12 zon moijjé. Tóile Defense Force or torfóttu clear gorédde, hoódde Terrorism Council or dase tara October or 9 tarik hoódde bum fuitte Yangon Mandalay rasta tóile yíanor zoriya tara military ókkol bec giyé zaga yíanor mazé hamala gorí di félaiye. Hamala goronor zoriya 40 zon foijjonto ki hoiyé, PDF cooperation team ziba asé, ibattu report goijjé de kill nearly 40, 40 zon maijjé en hoiyé. Military Council in Mount Township, Sagaing District or mazé. 12 zon military found deads were in the Deping Township or mazé Sagaing District. 12 zon mora faiyé, baki kintu 40 zonor uore maijjé en hoór. Beinna 5 baze aijja óiye de, tóile yíanor mazé Kukri Village hoódde yíanor mazé, police station or mazé 27 Revolution Force dase mara giyé. Tóile ar zagar mazé 10 zon military sóñço átiyar loi accíl, tarare maijjé, tarar loi hamala óiye. Tóile yíanor zoriya 40 zon foijjonto military mari félaiye. Tóile dóro attack óiye de yían PDF e dase Miu dase Lighting Heart Field hoódde ziyán niki Ranger Blood Group ziba asé, RF, tóile tarar torfóttu yíanore confirm goijjé. Uttoror Rengo mazé area. Local people told BBC, BBC News ore hoiyé. 15 minitor bútore duwa North Dagon mazé dase fuitte en hoór. Tóile beinna 4 baze furaiye. Tóile Adabasor manúic ókkole hoódde ki, ziba niki 40 9 lombor quarter ziba asé, ward ibar mazé Daweishang area police station or mazé furaiye en hoór. Tóile residents in Baba, Baba 2 residents ziba niki number 48 or mazé, itara BBC re hoódde ki duwa dase bum blast óiye de añára hóbor fúnni en hoiyé. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news iri, Bormar military council or spokesperson ziba asé, terrorist Zammento. Tóile Zammento ye, tóile media conference goríyore hoódde ki buli hoilé, zettór mazé European Parliament ottu Europor dec ókkolor mazé tara National Unity Government ore dase tara accept goijjé, recognize goijjé, tara office dibolla zaga der. Tóile European, American, bout bout dec ókkole zettór mazé zaga der. Tóile terrorist Min Aung Hlaing group or extremist ziba niki asé, Zammento hoódde, ite hoódde ki buli hoilé, hoódde ziba Europe, hoódde Europa tamaiye hoódde zetarare zaga, NUG re de asé zaga der. NUG hoóde ítara de CRPH, CDM goróiya ítara de asé hoóde terrorist group, ítara internationally hoóde terrorist law, de asé duniyar kanunoré hoóde no maniyóre, tará international law re no maner hoóde tará ítarare zaga der. Tóile Bormar military council or terrorist zibá niki Zaw Min Tun asé, íte duniyar kanun sine. Íte duniyar kanun sine. European Parliament e confirm goijjé de ki some foreign country ókkole recognize gorer National Unity Government ore tolla support gorer de tolla. France or de asé Congress e yó support goijjé, approve goijjé, ítara NUG re support goijjé. Héndilla Germany, héndilla fura Europe or dec beggúne. Tóile yíanor zoriya Burma Associated Press or mazé de asé, tóile yíantu hoddin age de asé Denmark or Parliament or mazé Human Rights Minister zibá niki NUG r asé, U Aung Min hoóde íte de asé, Denmark or Parliament ot zaiyóre hotá hoiyé de yíanor uore te criticize goijjé. Hoóde National Unity na government hoóde ítara hoóde CRPH gorédde ítara terrorist manúic. Ítara hoóde añárar Bormar mazé hoóde terrorist ai gorédde, hoóde manúic hámla gorédde, manúic murder gorédde. Hoóde ítarare Denmark or hoóde, Europe or mazé hoóde Denmark or mazé hoóde tarár Parliament or mazé hoóde zaga der. Tóile hoóde tarare representative hísabe tarare na gore hoóde ki gore, support gorer. Hoóde yían international law r hélaf hoóde. Hone hoóde, hoóde na government or aró hoóde office ókkol kúlibolla der. Tóile iín hoóde tará duniyar kanuni hélaf ham gorer. Government officer ókkol hoóde senator ókkol, foreign country ókkole na gore de CRPH ore, zibá niki hoóde announcement goijjé gotá hailla. Hoóde yían kanuni hélaf ki hoiyé, anti violence law re de asé hoóde tará hélaf ham gorédde hoóde. Europe ot de America zetará public or support or mazé Bormar mazé democracy aníbolla sar, tará hóraf manúic. Bormar hone hoóde terrorist ókkole hoóde. Tolla ehón taráttu matá hóraf ói giyé. Duniyaiye zettór mazé ítarare support gorer, ehón matá hóraf ói giyé. Bangladecor Haccó Bazaror mazé fañszon Rohingya criminal ore detain goijjé, ziyól maijjé en hoór. Mohibullar murder case or asami ókkol, Mohibullar family ye hoiyé de manúic zetarare hosurbon hoiyé, ítarare dóriyóre sáza diyé en hoór. Yar age yó diyé, yar age sózon dileyó, tóile ya fañszon diyé. Tóile manúic dórar mazé beci dórer, kintu ítara Ukiyar fulic station ottu foicá hori di di kessú neeli de yer, am manúic ókkol bec dórer, lekin zetará criminal case loiyóre involve asé, case or mazé nam diyé, tóile ki hoiyé? Mohibullar family ye Mohibullare maijjé de manúicore zetarare case or mazé bazaiyé manúic iín. Armed Police Battalion, APBn e hoódde ki detain goijjé de fañszon suspect goijjé de criminal hísabe Ukiya upozilat. Tóile aijja gotá hailla cónibar din eriya. Tóile detainees mazé ítarar bútore Khaled Hussain 33 bosóijja, Master Soyed Amin 38 bosóijja, Muhammad Shaker 35 bosóijja, Muhammad Kolim 18 bosóijja, Muhammad Ilyas 22 bosóijja. Ítara mane beggún ekkánot no, oinno oinno kemoró. 14 APBn or zibá niki commander asé, fulic ókkolor, APBn or, Armed Police Battalion or, tóile íta hoódde ki ítara criminal group loiyóre, tara link asé de manúic de en hoiyóre hoiyé. Committee Representing Petan Solo do CRPH or torfóttu statement nelaiyóre, tóile European Union, European Parliament ottu ziyán niki mamalare ítarare Europe accept goijjé de tolla, recognize goijjé de tolla buli tara de asé cúkuriya goríyore statement nelaiyóre CRPH ottu. Tóile CRPH or office dibolla, hoito zaga zaga idara ókkol dibolla facility tarare gorí de de tolla buli cúkuriya zanaiye CRPH ottu statement nelaiyóre. Pakistanor nuclear scientist Doctor Abdul Kader Khan passed away. 85 bosór umoror mazé Doctor Abdul Kader Khan Pakistanor zibá niki atomic scientist, zibáye New Zealand or mazé atomic, e dase Europeans uore ham goríyore, íba dase atomic engineer boinné, scientist boinné, tóile íba Pakistanot aiyóre, tóile Pakistanor mazé, Pakistanor decór, e dase koumi hédmotor mazé nizor decór torkilla bóli, tóile atomic takot wala dec banaiyóre, decór bútore bout dhoilla criticize or cíkar óiye, ziyólo hára foijjé, yar bade yó nizor decólla bóli kurbani diyé, nizor decót atomic takotoré banaiyóre duniyar muúntu Pakistanor namoré rocón goijjé dé manúic íba dase entehal óiye, tóile íba uggúa musolman, ar dase íba uggúa dhoóñr atomic scientist, tóile íballa bóliyore beggúnottú dua gorón zorurot, yián hoitó mone hoór, hás gorí beggúnore cúkuriya gorír.